Удагы дәле нисек таяғыгыз? Әлі? Әлі білмеймін, несектір меңе қызық ондай передачалар түшкенім yok әлі. Балаларды алдағаныңыз бармы? Шаяртқаным бар. Шулай теге олармен ойнап, нетіп, әдірек теге сәмләндірер үшін. Һеҙҙең портретте эшләгәндәре бар инеме? Эшләгәндәр бар ине, күптән инде профессиональ художниктар да эшләгән бар ине. Каләм менән. Нисек килеп еттегеҙ? Әйбәт. Кәйефтәрегеҙ нисек? Яҡшы. Һеҙҙеке? Әйбәт. Арат ағай, минең исемем Айзада. Мин Ҡасим Асҡар Дәүләткилдиевсендәге Һаңлысаҡ гимназияһында уҡыйым. Һеҙгә шундай һорауым бар. Һеҙҙе театрға ата-әсәйегеҙ алып килдеме? Бәләкәй саҡта ата-әсәйем театрда эшләгәс, ҡайҙалыр ҡалдырырға урын булмағанғамы, шуның өсөн генә үҙҙәреме алып йөрөттөләр. Һуңынан инде мин мәктәптән һуң үҙем бардым. Ата-әсәйем былай башта даже әҙерәк ҡаршыла булған һымағыраҡ ине. Ни өсөн? Сөнки атайым ул театрда эшләгәс, ижад менән бәйле профессияларда үҙеңде тулыһынса ҡорбан итергә кәрәк, бирергә кәрәк. Арат ағай, мин Әлфиә булам. Һеҙ был һөнәргә ҡайҙа уҡынығыҙ? Башта артист һөнәренә Өфөлә уҡыным. Өфө институтында Рифҡат Вакилович Исрафилов дигән режиссер, театрҙың художество етәксеһе ине һәм беҙҙең курстың етәксеһе булды. Һуңынан режиссерлыҡҡа инде Мәскәүҙә уҡыным. Мәскәүҙә хәҙер ул РАТИ тип атала, Российская академия театрального искусства. Элек ул ГИТИС тип атала ине. Һеҙҙеңсә иң көслө режиссер ул кем ул? Иң көслө режиссер донъяламы? Или Өфөләме? Әйҙәгеҙ башта донъяла, һуңынан Өфөлә. Донъяла иң көслө тип ул бит субъектив ҡараш. Кемгәлер бер режиссерҙың спектакле оҡшай, икенсе кешегә икенсе режиссерҙың спектаклдары оҡшай. Мәҫәлән, 20-нсе быуатта бөтә донъяға танылған Джорджо Стреллер, Италия режиссеры, Милан ҡалаһында Пикколо тигән театр булған. Икенсеһе, ул әле лә иҫән, оло инде ул Питер Брук тигән режиссер. Сығышы менән уның ата-әсәйҙәре Рәсәйҙән, үҙе Англияла тыуған инде. Шул уҡ ваҡытта Гратовский, Брехт, Богомолов тигән, Карбаускис, Магучи, олораҡтарҙан Додин, Фоменко, Фокин, Захаров, бөтәһендә лә әйтеп бөтөп булмай. Спектакльде ҡуйыр алдынан һеҙ ҙә ҡуйлайһығыҙмы? Ҡайһы спектакльде, конкретно ниндәй спектакль? Олар төрлөһөсә, төрлө. Ҡайһы бер спектакльдарҙы бәләкәй саҡтан уйлаған бар. Ҡайһы бер спектакльде бер 3 ай уйлауылай етә. Ҡайһы бер спектакльде бына хыялланып тик йөрөйһөң. Ҡуям, 1 йыл үтә, 2-нсе йыл үтә, и 5-нсе йылда бәлки килеп сығырға мөмкин. Балалар өсөн һеҙ Буратиноны ҡуйҙығыҙ, берәй башҡорт әкиәтен ҡуя алаһығыҙмы? Башҡорт әкиәтен, легендаларынан сценарий яҙып, пьеса яҙып ҡуйырға теләк бар. Сөнки башҡорт легендаларында бик күп ҡыҙыҡлы һәм фәһемле сюжеттар бар. Уны сәхнәлә ҡуйыу бер яҡтан ҡатмарлы, сөнки унда осоп та китәләр, диюҙәр ҙә килеп сыға. Шунан ҡыҙ һалыу Ағиҙелгәме, ниндәйҙер йылғаға әйләнеп китеүе мөмкин. Ни өсөн һеҙ күпселек Мостай Кәрим әҫәрҙәре спектакль итеп ҡуяһығыҙ? Күпселек әйе шул. Оҙон-оҙаҡ бала саҡты ҡуйҙым. Шунан Стерлитамаҡ урыҫ театрында 2 хат тигән
шул ук повесть буенча эшләнгән инсценировканы куйдым. Айтытылган төндө. Әнең Ну, хәзер халайха. Мостай Кәрим миңа якын, ул автор буларак, оның дөньяга карашы, философияһы миңа якын һәм иң мөһиме ул язган кешеләр, бына артистларга сәхнәләп бит инде кешеләрне тудырырга кирәк. Оның әсәрләрендә, вот озынрак баласакта малайдар, онда олылар, олы инәй, кесе инәй, ул шул тиклем уларны нисектер тере һәм яза, укыганда һин уларны прям күз алдыңа килеп басалар. Сәхнәлә балалар да уйнай бит инде. Мына Ай тотылган төндә Муллалай кызда бер малай уйнай бит инде. Ул балалар һезнең танышларыгызмы, балаларымы, әллә кемдер ул? Ну, кайһы бер вакыт артистларның балалары килеп уйнай. Бына Зәки Вәлидилнең балаларын безнең Илсур Баимов дигән артисттың кызы уйнаны һәм Илдар Гумеров дигән артисттың малай уйнаны. Артистларның балалары күп хәлдә уйнай инде. Кайһы бер вакыт ситтән дә, бына айтылган төндә безнең яшь артистыбыз, ул театрда ата-әсәһе эшләмәһә, оны өләсәһе алып килеп йөри. Ул мин аңлавымса, ошо студияга йөри инде, Тамыр студиясына йөргән бала шикелле. Бер дә анда эләгә алабызмы? Балаһыгыз? Һеҙ уҫал режиссермы? Эштәме? Эштә. Или өйдәме? Һеҙ өйдә режиссермы? Ну, режиссер ул бит профессия түгел, ул сир. Ул, мәсәлән, кайһы бер вакыт минең 15 яшьлек кызым бар. Ул кайһы бер вакыт миңа әйткәне бар инде. Һин, атай, онот минең менән аралашканда үҙеңде эшеңдә икән дип хис итмә. Ә эштә уны артистлардан һорарга кирәк инде. Мин үҙемде ситтән күрмәйем. Кешеләр менән эш итү ныҡ ҡатмарлы инде. Ну, һеҙҙекелә ҡатмарлы. Ван Гог дигән рәссам бар бит. Мин ул картиналарҙы күргәнем бар. Ошолай ҡараһаң яҡын, аптырайың, бер бала төшөргән һымаҡ. Ошолай, менә ошолай. Ә шул уҡ ваҡытта ул бик бөйөк художник дип һанала бит инде. Һәм ул Ван Гогтың китабы бар. Уҡымаһағыҙ, уҡығыҙ. Бик ҡыҙыҡ китап, ул ағаһы менән хат алыша. Минең ҡулым йомшаҡ ти. Минең аңлауымса, ул теге ҡулда ниндәйҙер көс, ниндәйҙер вот фекер, һеҙҙең бит фекер, ошолай, ҡул аша, это есть һеҙҙең инструмент. Менә режиссерҙың инструменты тоже, вот артисттар, вот манный бутҡа һымаҡ шыйыҡ булһаң, килеп сыҡмай. Әҙерәк ҡаты булыуы кәрәк. Арып театрдан китәм тигән саҡтарығыҙ булғаны бармы? Бар. Кайһы бер ваҡыт заявление яҙып йөрөткәндә була. Әллә бирергәме, юҡмы тип. Ә һуңынан шул кризис үтә нисектер, яңынан эшкә тотонаһың. Ә һеҙҙең нисек? Һеҙ күптән төшөрәһегеҙме? Эйе. Һеҙ киләсәктә профессиональ рәссам булырға хыялланаһығыҙмы? Нисек? Или һеҙ үҙегеҙ өсөн генәме? Мин профессиональ булырға тип теләйем. Пейзаж төшөрәһең, портретмы? Мин дизайнерға Дизайнер? уҡығым килә. Ҡасим Дәүлеткилдиевтың һүрәттәрен күргәнегеҙ бармы? Ну, мин һүрәттәрен күргәнем барҙыр, ә вот исемдәре нисек? «Девушка в голубом» тигән бер һүрәте бар. Әйе. Ул акварель менән яҙырға яратҡан. Ә ни? Акварель тип аталам? Кем нимә менән төшөрә? Һеҙ төрлөсә төшөрәһегеҙ. Ә һеҙ акварель бит? Ә еще берәүҙәр ни төшөрә шикелле, аҡлы ҡарал ғына. Графика. Графика, әйе. Мен тоже оҡшай шул графика. Театрда Хөрмәтулла Үтәшев, Сара Буранбаева һәм башҡа төрлө шундай бөйөк шәхестәр менән эшләү нисегерәк? Ҡыҙыҡ һорау. Мин уҡығанда, оло артисттар менән мин бер ҡасан да эшләй алмаҫмын тип ҡурҡайным инде. Шунан беҙҙең уҡытыусыбыҙ Мәскәүҙә Новый Московский драматический театрҙың етәксеһе итеп ҡуйҙылар. Һәм ул бер төркөм студентты саҡырҙы инде театрға ассистентлыҡ практикаһын үтергә. Үҙе «Профессионалы Победы» тигән спектаклдың баш режиссеры ине. Борис Щербаков, Лев Дуров, Рима Маркова уйнайҙар ине. Бер көндө шул уҡытыусы миңә әйтә, иртәгә репетицияны һин үҙең генә үткәрәһең ти.
мен қалтырап түштім. Несек, мен үткер алмайым. Үткер меңе срочно министерствоға барға керек, артисттар сақырылған. Мен қорқыттым, түнін ұйқыламаным. Екінші күнді шул репетицияға кетіп барам, өзім ойлайым, әлі қасып кетіргенмі, әлі бірей оқытушыға шылтыраттырға серлеп кеттім деп алдарға мекен. Нық қорқыттым. Шанмасағы, бүйік артисттар, олар балалар хамақ. Олар бір қасанда бүйіклігін алға сығармай. Шул тіклім ябайдар, өфіге қайтқас, Гүллер Арслан Мубарякова, Ильсияра Пайгазиддинова, Нурия Пайырсаева, Фидан ағай Гафаровтар. Көп олы боғын һәм танылған артисттар болды. Башта мен ондала қаушаным һәм бары бір азақтан олар профессионаллығы менен меңеле ярдам еттілер. Премьераларда һәз қалтыранағызмы? Аут несек ойлайсыз? Һәзің выставкалар болған бармы? От қалтыранағызмы выставкалар? Кіші оқшаттырмы, юқмы деген ұрау бар бет? Менің де бар шындай премьераларда. Атоп рөлдер нисек бирәһегеҙ? Үҙегеҙҙең яратҡан актерҙары ғына ҡалғанмы? Ҡайһы бер ҡатмарлы һорау һәм дөрөҫ итеп яуап биргәндә ул һорауға. Ҡайһы берәүҙәр ысынлап та шулай уйлай. Режиссер бер артистты яратһа, шуға ғына роль бирә тип. Бәлки ул уйҙа дөрөҫлөк барҙыр. Ни өсөн тигәндә, сөнки ул бит контакт. Менә мәсәлән, режиссер һәм актер ул кеше. Ҡайһы бер артист ул һәйбәт булһа ла, уның менән контакт табыуы ауыр. Һәм нисектер репетиция ваҡытында һин нимәлер әйтергә теләйһең, ул аңламай. Мәсәлән, бит бына һеҙҙең дә һеҙ һүрәт төшөрәһегеҙ, һеҙ бит аңлайһығыҙ, что ижад һөнәре ул күп нәмәләрҙән тора, күп нюанстардан тора. Даже ҡайһы бер ваҡыт настроениянан да тора бит инде. Ҡайһы бер ваҡыт килеп сыҡмай ҙа ҡуя. Бына артист менән аралашҡанда ла, бына һин уға ошонда баҫ ҡына тип әйтмәйһең бит. Ул мәсәлән, если ошонда баҫ һәм ҡысҡырыбыраҡ әйт тиһәң, ул любой артист уны аңлай, любой артист эшләй ала. Ҡайһы бер ваҡыт артист менән эшләгәндә ниндәйҙер подтексттар бик мөһим. Ниндәйҙер кеше теле менән әйтелмәгән һүҙҙәр, күҙ ҡарашымы, нәмәме, ҡайһы бер артистты арҡаһынан һөйөп алһаң да, ул уже вис аңлай, бөтә нәмәне эшләй. Ҡайһы бер артистты киреһенсә әрләп алырға кәрәк. Ҡайһы бер артист менән шаярып алырға кәрәк. Ҡайһы бер артистты әҙерәк шаярһаң, ул нитә башлай, ҡотора башлай, сәхнәлә ҡылана башлай, тыңлашмай, репетицияны боҙа. Уның менән ҡатыраҡ булырға кәрәк инде. Но мин күп ишеткәнем бар, что бөрөк артисттар менән эшләйһең тип. Ысынлап та бына ул ниндәйҙер ижади контакт, ул мөхәббәт һымаҡ. Әммә үҙемде башым менән, аңым менән тыйып тырышам төрлө артисттар менән эшләп ҡарарға инде. Һеҙгә кемдер кәңәштәр бирәләр? Миңә? Төрлө кешеләр. Ҡайһы бер ваҡыт минең яҡындарым кәңәш бирә, шунан тамашасынан кәңәш бирүселәр бар. Артисттар кәңәш бирә. Бар артисттар, бына уларҙың фекере миңә ҡыҙыҡлы, мин һорайым, нисек тип уйлайһығыҙ, кәңәшләшәм. Һеҙҙең спектакльдәрегеҙҙә атайығыҙ тәнҡитләйме? Ул ҡарай, әммә былай тәнҡитләмәй миңә. Ниндәйҙер үҙенең фекерен әсәйемә әйтеп ҡуя, шунан әсәйем уны миңә еткерә инде, шундай мына. Ҡайһы бер ваҡыт әсәйем ҡустыма әйтә, ҡустым миңә, шундай цепочка. Һәр бер кеше барыбер үҙ фекере булырға тейеш. Атайың или әсәйең ошлай эшлә, былай эшләмә, ошлай эшлә тип кенә әйтеп өйрәтеп торһа, мәсәлән, бала яңылышмайынса ғына эшләһә, ул дөрөҫ түгел. Яңылышырға ла кәрәк, һәм үҙ яңылышҡаныңды таный белергә кәрәк. Үҙеңдең опыт булырға тейеш. Тәнҡитте нисек итеп ҡабул итәһегеҙ? Тәнҡитте мин ҡабул итәм, яҡшы ҡабул итәм.
Таңқит бик кәрәкләй бер дип уйлайм. Чөнки гел мактап кына торһалар, һин ижадыңда тукталырга мөмкин, һин үз-үзеңә нык ышанып китеп, нисектер ялкауланырга ла мөмкин. Ул битарафлыкка караганда күпкә файдалырак. Мактаган кеше яхшы яктарыңды күреп мактай. Тәнкыйтьләгән кеше алама яктарыңды күреп тәнкыйтьләй. Икеһе лә бере настроение бирә, үз-үзеңә ышануды күбәйтә, нисектер канат үстерә. Икенчеһе инде һине сыныктыра. Һеҙҙе үҙ һүҙле, үҙ ҡарашлы режиссер тиҙәр. Һеҙҙе туғанлыҡта һеҙ үҙегеҙ һайлаған спектакльде ҡуйғанһығыҙ һәм өс төп диплом шул спектаклгә алғанһығыҙ. Шул турала әҙерәк һөйләгеҙ әле. Так. Үҙ ҡарашы булырға тейеш инде һәр бер режиссерҙың. Һәм ул профессияла талап итә. Һәм ғөмүмән мин уйлайым, бөтә кеше донъяла үҙ ҡарашлы булырға тейеш. Сөнки беҙ үҙ ҡарашлы булмаһаҡ, беҙ көтөүгә әйләнәбеҙ. Беҙҙең менән хитрый, аҡыллы кешеләр уйнай башларға мөмкин. Кәкүк ояһы менән ул ниндәйҙер, бәхетле случайность килеп сыҡты шул фестивальдар. Бер кем дә гарантия бирмәй, бәлки һин үҙемдекен эшләйем тип, бөтә кешеләргә ҡаршы барып, барыбер үҙ эшеңде атҡарып сығарып, ул эшең килеп тә сыҡмаҫҡа мөмкин. Гарантия юҡ. Туғанлыҡ булыр алдынан. Мин уҡығанда, ул Мәскәүҙә ул әҫәрҙе уҡығайным. Ул пьеса түгел, ул роман. Автор уның Кен Кизи тигән. Ул бик йәшләй яҙған ул романды. 27 йәшендә ул медикка уҡығанда уларҙы практикаға ебәрәләр. Һәм ул психбольницала практика үтә, һәм төрлө ауырыуҙарҙы күҙәтеп, ошо әҫәрҙе яҙа инде. Ошо әҫәр, ул роман, ошондай китап инде бик оҡшаны. Ни өсөн оҡшаны? Сөнки унда сирлеләр хаҡында ғына түгел. Ул сирлеләр хаҡында булһа ла, ул бөтә йәмғиәт, бөтә беҙҙең донъя хаҡында. Уның төп фекере кеше нисектер ҡол булырға тейеш түгел. Шул пьесаны репетировать итә башланыҡ. Башта ысынлап та ҡурҡҡан кешеләр ҙә бик күп булды. Һин Башҡортостанды психушка итеп күрһәткән киләме? Тип, мин аптырай торғайным. Һеҙгә нисек ул уй башығыҙға керҙе тип. Шунан беҙ уны ҡуйҙыҡ инде эксперименталь формала, хатта беҙ уны театр сәхнәһендә ҡуйманыҡ, беҙ уны институтта ҡуйҙыҡ. Беҙҙең Академия искусствотың учебный театрында беренсе премьераны шунда уйнаныҡ. Һәм бына шулай тура килде, шул уҡ ваҡытта сентябрь айында туғанлыҡ фестивале бара ине. Башланырға тора ине. Һәм беҙҙең ошо спектаклде, әле беше битмәгән спектаклде тәнҡитселәр килеп ҡарап, ошо фестивалгә алдылар ҡатнашырға. Беҙ иң һуңғы булып уйнаныҡ, афишала иң һуңғы көнгә ҡуйҙылар, сөнки внеплановый һымаҡ килеп сыҡты ул. Һәм мин бик ныҡ аптыраным инде, ул спектакль бөтә төп номинацияларҙы алды ла бөттө. Хөрмәтулла Учашев иң яҡшы ир-ат ролен башҡарғаны өсөн, иң яҡшы режиссура, иң яҡшы спектакль тип танылды. Һәм ошо спектакльде бәлки ондай фестиваль булып, ондай баһа бирмәһәләр, бәлки ул спектакльде һуңынан ябып та ҡуйырҙар ине. Кем белә уны? Ҡайһы бер чиновниктар нитә бит инде, перестраховываться итә. Әммә шул фестиваль нисектер ул спектаклгә юл асты, һуңынан беҙ ҡатнаштык, бөтә Рәсәй театр тигән фестивальдә ҡатнаштык. Ул Түбән Новгород ҡалаһында булды. Һәм шул спектакль менән бик уңышлы сығыш яһағандан һуң, беҙҙе шул фестиваль инде Мәскәүгә Алтын битлек тигән Рәсәйҙәге иң төп фестивальгә конкурсант итеп ебәрҙе инде. Бына сәхнәлә төрлө яҙмыштар сағыла бит инде. Уны үҙең аша үткәреүе ҡыйын микән? Мин пьеса һайлағанда,
пьеса хайлаганда үзем аңламаган пьесаны куя алмайм. Кайһы бер хатта драматургтар кайһы бер әдерәк үпкәләйдәр. Нишләп пьесаны куймайһың? Ул бәлки һәйбәттер дә ул пьеса. Әмма мин ул вакыйгаларны белмәйм, аңламайм, мин уны куя алмайм. Ул, нисектер коры килеп сыгасак. Как бы бара һеҙҙең, мәсәлән, һеҙ һүрәт төшөргәндә, һеҙ бит бына әле миңә ҡарап төшөрәһегеҙ бит, evet. Сөнки, как бы объект булырға тейеш. Ә һеҙгә, мәсәлән, бойороп әйтһәләр, төшөр ошо кешене. Һеҙ уны бер ҡасан да күрмәгәнһегеҙ, төшөрөп булмай бит инде. Ул ниндәй икән, непонятно. Вот шулай уҡ пьеса хайлаганда ниндәйҙер үҙең тойған, үҙең тормошта үткәргән или һинең яҡындарың тормошта үткәргән ваҡиғалар пьесала булһа күпкә ҡыҙығыраҡ һәм күпкә еңелерәк. Вот. Бына мулла спектаклендә дин проблемаһы бит инде. Хәҙер дә йәштәр бик күп... Дин проблемаһы түгел, диннең проблемаһы булмай, ул дин булмауҙың проблемаһы. Хәҙер дә йәштәр Динһеҙлектең. Күп йәштәр дингә ҡағыла бит инде. Һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек шуға? Мин хуплайым, ни өсөн? Бына мин һеҙҙең һымаҡ, һеҙҙән дә йәшерәк саҡта, беҙ бит совет заманы ине. Мин башта октябренок булдым, һуңынан пионер булдым, һуңынан комсомол булдым. Беҙҙең геройҙар була торғайны. Олег Кошевойҙар, Зоя Космодемьянскийҙар. Беҙ уларға оҡшарға тырышып йәшәй инек. Ә бына һуңынан нисектер, ниндәйҙер ваҡыт булып алды, шул совет заманы бөттө, хәҙер шуан Рәсәй булды бит инде. Йәштәр, үҫмерҙәр бер кемгә лә кәрәкмәгән һымаҡ булып ҡалды. Һәм геройҙар кемдәр була башланы? Төрлө кинолардан шул кем нығыраҡ ата, кем туҡмай кешене, шул уҡ наркотиктар, шул уҡ эскелек. Һәм йәштәр шуларға подражать итә башланылар. Һәм мин уйлайым, менә бүгенге көндә йәштәр дингә ҡайталар икән, ул бик һәйбәт. Һеҙ бала сағында бер генә көннән ҡайтырға мөмкинселек була, һеҙ уны нисек үткәрер инегеҙ? Бер көнгә һыймаҫ ине ул. Бер ай, бер каникулмы? Ярай, бер каникул. Шул үҙ бер сағыма ҡайтыр инем. Нисектер күңелле була торғайны. Һеҙ бала саҡта тыңлаусан бала булдығыҙмы? Яҡ. Һеҙ үҙегеҙҙе нисә йәштән хәтерләйһегеҙ? Ҡайһы бер ваҡыт мин үҙемде тыуған моментты хәтерләгән һымаҡмын. Бына роддомда докторҙар йөрөгән һымаҡ. Шул уҡ ваҡытта аңлайым, улай булыуы мөмкин түгел. Бәләкәй саҡта ятлаған берәй шиғырҙы иҫләйһегеҙме? Саҡ ҡына бер өҙөгөн генә иҫләйем. Ятлай алаһығыҙмы? Нисектер ине әле ул? Аҡ ҡуян, йомшаҡ ҡуян беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Ҡойроғо ҡыҫҡаҡ ҡына, ҡолағы ергә тейгән. Бәләкәй саҡта алғанһығыҙ, икеле алғанығыҙ бармы? Бар. Бик күп түгел. 3-нче класска тиклем мин түңәрәк отличник инем. Миңә хатта әсәйемдә һаман ята. Әсәйем шуның менән ғорурлана, шкафынан китереп сығарала. 3 сертификатмы, нәмә тип аталамы, грамотамы. Абушахманов Айрат бөтә дәрестәр буйынса 5-ле һәм астында яҙылған атай-әсәйҙәренә бик ҙур рәхмәт шундай бала тәрбиәләгәнгә тип яҙылған. Өлкән кластарҙа нисектер булып алды. Тәртип яғынан да әҙерәк булып алды инде. Икеләр дә алған булды. Ул заманда модала хулиганить итеү, икеле алыу нишләптер. Вот кем икеле алды, ул нисектер геройға әйләнә торғайны. Мәктәптә иң яратҡан дәресегеҙ нимә булды? Тарих дәресен ярата инем. И малайҙар нимә ярата? Физкультура ярата инде, труд дәресен ярата. Химия дәресен ярата торғайным. Беҙҙең уҡытыусы шул тиклем матур аңлата ине, һәм ул уҫал түгел ине. Һәм ул йәш ине. Ул йәш ине, һәм ул матур ине. Һәр бер дәрес сайын уның сәс төҫө үҙгәрә ине. Мин шуға аптырай торғайным белек. То аҡ сәсе, то ҡара, то
Шам біз ойлай тұрғайнық, ол химия дәрісін оқытқас, ол түрлі нәмәлерін химия нетелі лабораторияда. Биология дәрісі оқшай тұрғайнық, микроскоптан қарай тұрғайнық клеткалар. География тоже оқшайыны. География дәрісі. Сүтки біздің оқытусы Салауат, міне, исемін хатırlayын, Салауат Темирханович. Ол бізді поход қалып үйреті тұрғайны, иньяр бойына. Хәм ол біздің үшін авторитет бола тұрғайны, сөңке көп оқытусылар қатын кішілер, а ол ир кіші, ир оқытусы. Физкультуранан ир кіші ені біздің, һәм географиянан. Походқа алып барғанда, ол түнін ұшылай фонарикті қабызала, бізді егіттерді ейіп алала, ұшылай иньяр елғағын көргенет бар беден, ол таптада ені, әлелі тада енді. И ошлай таштар арасында балықтар йоклап ята. Ошлай ташты алала, шам біребізге фонарик бере, біз яқтыртып тұрабыз. И ошлай әкірен генә қолы менен ошы балықты тұтып алайыны. Вот несек балықты қолы менен тұтып бола, ол тұта тұрғайны. Біз тұтып қарайыз, біздікі келіп сықмай, шу қасала кетті балық. Вот, и ол түрлі хүнерге өйретті енді. Шынан біздің физкультуранан милләті менен немецейні, Владимир Генрихович. Біз оны Генрих деп үйрет атырғайны, өдәрі. Ол мәктәпкә 7 кәмә алдыртты. Ошы 7 кәмәні ақ төскә бояны, біз бояштық. Һәм һәр бір кәмәгә ол ең яқшы дәріске йөрегән қыздардың исемдәрін ядып сықты. Һәм біздің кәмә була торган Гүлнәзира исемле кәмә, шунан Гүзәл исемле кәмә. Һәд армияла хезмәт иттегезме? Юк, армияла хезмәт итәргә кирәк. Мен нисектер тура килмәне, чөнки башта актер булып эшләгәндә отсрочка бирделәр. Оңынан минең кызым туды. 3 елга элек нитәләренә армияга алмайдар ине. Шул кызым үсеп 3 яшькә җитүгә мин Мәскәүгә укырга индем. Һәм Мәскәүдә укып бетеп, эшкә кайтканда уже 27 яшь булдылар, мине алманылар. Кыен булдымы? Алмагыз. Кыен булмады. Миннән файда бунда күбрәк дип уйланым мин. Спорт менен досмы? Әле кызганыска каршы үземдә әрләйм, бик вакыт йетмәй, әмма спорт белән шөгыльләнергә тырышам. Кызым бик конькила һәйбәт йөри, кызым менән кайсы бер вакыт конькила йөргән бар. Саңгыла йөргә яратам. Һәм балаларыгыз күпме булһын дип сөйләһегез? Мин күп булһын дип уйлайм инде. Күп булһын. Әнигә? Күңелле инде. Һеҙгә ниндәй кино оҡшай? Мәғәнәле кино оҡшай миңә. Сериалдар оҡшамай. Йәнһүрәт. Оҡшай. Бәләкәй саҡта «Ну, погоди» була торғайны беҙҙең. Шул Walt Disney'ҙың йәнһүрәттәре. Ә хәҙер ололар өсөндә йәнһүрәттәр бар. Шулар да оҡшай. Машинаға ниндәй ул? Әлеме? Әле яңы тип 3 йыл тула инде. Ford Focus. Хэтчбэк дип ата. Өйдә ишек, өстәл булдылһа, үҙегеҙ йүнәтләгәнме? Элек күберәк үҙем йүнәтә инем. Һуңғы ваҡытта нишәптер ваҡыт бик етмәй, әммә ваҡыт булғанда үҙем йүнәтергә тырышам. Сөнки мине тәрбиәләгәндә атайым шулай ине. Мин бәләкәй саҡта слесарҙың нәмә икәнен белмәй инем. Ундай кешеләр беҙгә йөрөмәй торғайны. Баҡсаны төҙөгәндә атайым үҙе ағастан рамалар эшләп, үҙе ишектәр эшләп, бөтәһен дә үҙе эшләй торғайны. Һеҙ яра беләһегеҙме? Беләм. Күптән ярған юҡ. 5 йыл элек ярған юҡтыр инде. Ә былай яра беләм. Ашарға бешерә беләһегеҙме? Беләм. Нимәкә бешерә беләһегеҙ? Мин көндә бешерә белмәйем. Бына көндә бешергә лә яратмайым. Әммә ҡайһы бер ваҡыт берәй байрамғамы, нимәгәме шундай бешереп ташлайым. Хатта ҡатын-ҡыҙҙар да улай тәмле бешерә белмәй. Һеҙ Ҡыш бабайҙан нимә һорар инегеҙ? Мин целый список яҙыр инем. Списоктың башында нимә торор ине? Списоктың башында глобальный һорауҙар. Һуғыш булмаһын тип һорар инем. Шунан ер шарының бер төбәгендә лә балалар иламаһын, балалар ауырмаһын, балалар асығып йөрөмәһен тип һорар инем. Шунан
Кешеләр бәхетле булһын дип һорар инем, һәм үҙемде лә шул бәхетле булһын дип. Кешеләр бер-берен яратһын дип һорар инем. Ошо менә ул глобальный список. Һәм үҙемдеке, ну, үҙемә ҡағылышлы һорауҙар бар, уныһын әйтмәйем, шунан Ниңә? Ниңә әйтмәйегеҙ? Ну, ул шул тиклем оны әйтһәң, бәлки ул килеп сыҡмаҫ, кем белә уны. Әйтегеҙ инде. Ну, һәр бер кеше һымаҡ мин үҙемә бәхет теләйем. Шул уҡ ваҡытта ярлы булмаҫҡа тип теләйем. Но аҡса теге нисектер өҫтән генә яуып тормаһын, ә ул мин үҙемдең талантымды, үҙемдең көсөмдө түгеп эшләгән аҡса булһын. Нисектер эшләп, аҡса булмаһа, тоже күңелһеҙ ниңәлер. Сөнки яҡын кешеләр ҙә бар, уларҙы ҡарарға кәрәк бит. Бына беҙҙең Әбйәл яҡтарында мин үҙемә ағастан йорт теләйем. Ә ниңә Әбйәл яҡтарында? Унда матур, унда күлдәр күп, унда ял итергә мөмкин. Һәм минең туған яҡтар тип әйтеп була, мин унда бәләкәй саҡтан бесән саптым бит инде. Ә һеҙ нимә һорар инегеҙ? Мин готовый еге һорар инем. Готовый еге? Һеҙ еге бирмәнегеҙме ни? Әле. Юҡ әле. Ал нисәнсе кластан бирә башлайҙар уны? 11-нсе кластың аҙағында. Минең ҡыҙым да нишәптер егенән ҡурҡа. О, еге ти. Шунан миңә әйтә, атай, ҡайһы президентка тауышыңды бирәң тип һорай. Мин әйтәм, белмәйем әле, әйтмәйем тием инде. Һин шундай президентка бир тауышыңды, ул, чтобы теге егене алып ташлаһын ти инде. Ныҡ алданғанығыҙҙан. Бар. Һөйләгеҙ әле. Оны һөйләргә ярамайҙыр, ул билдәле кешелә инде. Ну, исемен әйтмәй һөйләйем. Ул кешегә нисектер үпкәләп тә йөрөнөм. Һуңынан үҙемә әйттем, үпкәләүҙән файҙа юҡ. Һин ул кешене аңларға тейешһең. Сөнки үс тотһаң, иң беренсе үҙ-үҙеңде эстән нисектер нитәһең. Нервничать итәһең. Ә һеҙ кешегә тиҙ ышанаһығыҙмы? Режиссер һөнәрем менән кешегә ышанырға тырышам һәм ышанырға кәрәк. Сөнки кешегә ышанмаһаң, кешене яратып булмай. Ә кешене яратмаһаң, ижад нисектер күңелһеҙ була ул. Үҙегеҙ әшәттәрғанығыҙ бармы? Кеше алдаған? Әйе. Әллә инде. Ну, бәлки, кешенең өмөтөн алдағаным бардыр. Шундай хәлдәр була. Кеше һиннән нимәлер көтә, ә мин үҙем теләмәйем шуны эшләргә. Ә ул кеше һиңә әйтә, «Ниңә һин миңә әйтмәнең? Дөрөҫөн әйтмәнең». Шунда оят була. Юҡ тип әйтеүе ҡыйын. Ә бына кеше билдәле була баштаһа, уның дуҫтары күбәйә тиҙәр, шул дөрөҫмө? Ысын шулай тиҙәрме? Ҡайһы берәүҙәр билдәле булғас, дуҫтарын онота тиҙәр бит. Икенсе дуҫтар. Икенсе дуҫтар. Ә нимә була ул дуҫ? Дуҫ бит күп булырға тейеш түгел һымаҡ. Дуҫ, ысын дуҫ ул берәү, икәү. Бына ҡустым миңә нишләптер ысын дуҫ һымаҡ. Һеҙ әйтәһегеҙ, билдәле кеше булғас, ул дуҫтар күбәйә лә, ә һуңынан һин билдәле булмаһаң, ул дуҫтар юғалырға ла мөмкин, шулай. Ә нимәне юғалтырға ҡурҡаһығыҙ? Так, һеҙгә нисек яуап бирергә? Ҡатмарлы итепме, ябай итепме? Ҡатмарлы итеп яуап бирһәм, аңларһығыҙ микән? Ябайыраҡ итеп әйтегеҙ. Ну, ябай итеп әйткәндә, иң ҡурҡынысы, бер нисә ҡурҡыу бар. Үҙ-үҙемде юғалтыу ҡурҡыуы бар. Ул нисектер, бына йәшәгәндә, үҙ-үҙеңде юғалтаһың да, ни өсөн йәшәйһең, ниндәй маҡсат менән йәшәйһең, шул юғала. Шунан яҡындарҙы юғалтыуҙан ҡурҡам. Атай-әсәй, шул ҡыҙымдың, шундай ҡурҡыуҙар бар.
Айрат ағай, мөхәббәт турында күп һөйләйҙәр бит инде. Һеҙ мөхәббәткә ышанаһығыҙмы? Ышанам. Нишә ышанмаҫҡа тейеш. Беренсе тапҡыр нисә йәштә? Ҡасан беренсе тапҡыр яраттығыҙ? Минең беренсе мөхәббәтем детский садта булды. Мин әле лә иҫләйем ул ҡыҙҙы, уның исемен иҫләмәйем. Исемен оноттом. Вот, мөхәббәт юғала, ҡартайым. Фамилияһын иҫләйем, Токарева тигән. Ярҙам итә торғайным, теге аяҡ кейемен кейергә, ҡыш булһа пальтоһын кейҙерешә инем шулай. Ҡайһы бер кешеләр бик ярата белмәй бит. Улар үҙҙәрен генә яраттыра. Ну, нисектер, уларҙы яратһалар, уларға шул да етә инде. Ярата белгән кеше, ул яҡын кешеһен дә ярата, мин уйлайым. Ата-әсәһен дә ярата, өләсәһен дә, олатаһын да ярата. Шунан өйҙәрендә бер бесәй булһынмы, ниме, уныһын да ярата. Һәм кейәүгә сыҡһамы, кәләш алһамы, уныһын да яратасаҡ. Һәм ул үҙенең эшен дә ярата, яратып эшләй эшен. Һәм ул тирә-яҡтағы кешеләрҙе лә ярата. Һеҙгә ниндәй ҡыҙҙар оҡшай? Миңә ҡыҙҙар оҡшамай. Егеттәр оҡшай. Юҡ, һеҙ нисек һорайһығыҙ? Оҡшай нисек? Профессиональ яҡтанмы? Мөхәббәт яғынан. Ну, мин бит йөрөмәйем, ҡыҙҙар оҡшатып йөрөмәйем. Мин бит, уже оло кеше. Миңә эске донъяһы нисектер матур булған ҡыҙҙар оҡшай. Сөнки мин уйлайым, төс ҡиәфәткә бөтә ҡыҙҙарҙан матур. Ҡайһы бер ҡыҙҙар бар, ул уҫал. Улар да матур. Но улар нишләптер уҫал. Улар һуңынан берәй үҙен аңлаған кешене осратһалар, уҫаллыҡтан китерҙәр бәлки. Һеҙгә ниндәй егеттәр оҡшай? Һеҙ минән һорайһығыҙ ҙа. Тәртипле. Ну, күрәгеҙме, һеҙгә лә бит иң мөһиме кешенең рухы, ниндәйҙер йөрәге иң мөһим бит инде шул. Кеше ғүмерендә нисә тапҡыр ярата ала? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Мин уйлайым бер тапҡыр ғына тип. Ысын итепме? Ысын итеп. Бер тапҡыр ысын итеп. Шулайҙыр, мин дә шулай уйлайым. Һеҙ ҡасан беренсе тапҡыр үбештегеҙ? Это запись барамы ул? Тамырмы ул? Ысын итеп әйткәндә иҫләмәйем, ныҡ тулҡынланғанымды иҫләйем. Эстә ҡалтырайым, баш уйлай, хәҙер көлөр, белмәйем тип. Шундай нейҙәр ҙә булды инде. Ул күптән булған хәл. Ул ҡайҙа, мәктәптә булдымы? Юҡтыр инде, мәктәптә кеше уҡый ҙа инде. Мәктәптә шуға һеҙ егенән ҡурҡаһығыҙҙыр, мәктәптә кеше уҡый. Яратҡан һанығыҙ ниндәй? 7. Ә ни өсөн? Белмәйем, бәләкәй саҡтан нишәптер йәй көне һыу төшкәндә йүгереп барып һикерергә ҡурҡыта бит инде. Ә малайҙар һикерә, давай һикер тиҙәр. Мин 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тип һикерә торғайным. Ну, берәй ерҙә ҡурҡһаммы, нәмәшәһәмме, 7-гә тиклем һанайым. Бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет? Йәйғор төҫөндәлер ул. Йәйғорҙа нисә төҫ? 7. 7. Вот, бәхет 7 төҫтә тип уйлайым. Айрат ағай, һеҙгә ҙур рәхмәт. Беҙгә ваҡытығыҙҙы бүлеп килгән өсөн. Беҙгә бик ныҡ ҡыҙыҡ булды һеҙҙе һөйләшеү. Айрат ағай, мин һеҙгә тормошығыҙҙа уңыштар, ижади осоштар теләйем һәм күп еңеүҙәр. Рәхмәт. Һеҙгә лә шулай. Мин һеҙгә бәхет теләйем. Алдашмағыҙ. Алдашмағыҙ. Ярай. Хәҙер алдашырға теләк уянған һайын һеҙҙе иҫкә төшөрмәгеҙ. Өҫтә шулай. Эске донъяғыҙ шулай матур булып ҡалһын. Яратығыҙ һәм яратылығыҙ. Булды. Рәхмәт. Ярай, һаубылығыҙ. Һаубылығыҙ.
Ең оқшаған портретті хайлай алмайым мен, бүтәһеле миңа оқшай. Һәм һәрбір бала мине төшергәндә ул үзенең ниндәйдер миңа карашын төшерде бит инде. Берәү бер стильдә төшергән, икенче стильдә төшергән. Улар төрлесе һәм һәрберсе кызыклы. Айратаға бик елмаярға ярда һәм мин үҙемдең һүрәтемдә уны шундай итеп төшөрдөм. Мин фонды төрле матур төҫтәргә уяндым, кәйфем күрәтәм дип. Айратаға мен оҡшаны. Мен әле мына улай артисттәрҙе күргән юҡ ине. Аш бешерә, утын яралган Һәйбәт атай. Тормошҡа ғашиҡ булған кеше. Бигерәк тә миңә мөхәббәт тураһында яуаптары оҡшаны. Миңә кызык булды улар менән аралашу. Минең өсөн улар ниндәйҙер икенсе планетанан. Мин улар өсөн кемдер белмәйем, әле инде режиссер ҡырынмаған. Ҡасан беренсе тапҡыр үбештегеҙ тип һорадым мин. Ул һорауға әҙер түгел инем. Нисектер ҡыйыу һорауҙар бирәләр.